Аҟәа агәҭаны, даара иџьоушьаша абри аҭыԥ ссираҿ, амшын ахықә аҿыҵәҟьа, ахьырчхьырчҳәа абӷьыжә илхо ацыблыкь абжьеиԥш иго, амшын иахаҳә ссир еицәажәабжь иалыҩны иааҩуеит ҳпоет лыччабжь. Уи иара иҭыԥ ссираҿ дынхоит, хыхь ахԥатәи аихагыла аҟынтәи, егьараан лажәеинраалақәа дрыԥхьо дыштәоу шәлыхҭыгәлахьеит шәаргьы. Саргьы убас жәеинраалак дшаԥхьоз слыхҭыгәлеит. Аиаша шәасҳәап, сара уи ажәеинраала убас исгәаԥхеит, пародиак алсымхыкәа иаасыцрымҵит. Анцәагьы сџьишьом, уажә лареи сареи ҳаицәажәара хартлаанӡа уи апародиа сышәзамԥхьап. Иара зхылҵыз абар апоет лцәаҳәа ссирқәа. Сыбзиабара кыдҵәан иауеит, сгәы ҭалан уҽыкәаба знык. Гәында Сақаниаԥҳа. Сгәы ӡмыжьуп, аҵахь уагоит, уҭамлан, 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 уеиқәаҵыркәакәан уаалоит, аԥсыӡ укуашәа уныхтәалан. Шаҟаҩ ахәаҽхьоу удыруоу уара, ианеибафо ааигәа умнеин, инахәлашәаз дыӡт аӷа иҭа, гәаӷла ианҭәу ипеипеиуа. Уи ахаангьы сҳәатәы ханаҵом, зны илаапкуп, зныхгьы жьаԥшқоуп, аха икажьны џьаргьы сызцаӡом, иаргьы ала ҭааӡа исызхьаԥшлоит. Сгәаҿ аӡсашьа зҵаз рацәаҩӡоуп, аӡәгьы ишьацәа хаххала дҭызгеит, аӡыԥсы ихьыкәкәа дбааӡаӡоуп, аха дрыцҳасшьан убригь дымҩахызгеит. Адәахьы ажәҩан ааҟәымҵкәа илагоит, стәоуп саргьы сшьақәыӷәӷәара халан, сгәы ӡмыжьуп, аҵахь уагоит, аӡсашьа зымдыруа уҭамлан. Бзиара шәымазааит, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа. Иахьа ҳара ҳдырраҭара «Ажәа абжьы» дсасны даҭоуп еицырдыруа аԥсуа поет, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Гәында Сақаниаԥҳа. Гәында Сақаниаԥҳа лпоезиа ибзиаӡаны ирдыруеит иахьа ҳаԥхьаҩцәа. Уажәы ҳаиасып ҳаицәажәарахь. Гәында, бара бышқәыԥшӡаз аԥхьаҩцәа браҳаит, поезиа бзиа ирбеит, уи нахыс аҭаацәарагьы балалеит. Ишԥаҟалеи шәеибадырра Роин Агрбеи бареи? Маҷк сацәыԥхашьоит ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа рылацәажәара. Избанзар, ԥсуаҵас даараӡа иуадаҩуп арҭ аҭагылазаашьақәа рылацәажәара. Нас, иааркьаҿны иуҳәозар, лахьынҵазар ҟалап. Уи аԥсҭазаараҿы дарбанызаалак, нас, изыхҟьо ахҭысқәа Анцәа инапы иануп. Ҳаибадырит Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҟны. Анаҩсан ҳаиҩызцәан, аха нас ҳаиҩызара, ишԥасҳәари, лахьынҵала ҳаиднакылазар акәхап. Иҟалап, арҿиара знапы алаку ауаҩы изы иуадаҩзар ари изы ашьаҿа аихгара аԥсҭазаараҿ, избанзар уи урҿиара зегьы-зегь ҳәаа ақәызҵо ҭагылазаароуп, аԥсҭазаара зегьы-зегьы хазырҭәаауа. Убри аҟынтә, ишԥасҳәари, ауаҩытәыҩса игәынхәҵысҭа аус аузар ҟалап абри. Сырҿиара иаԥырхагамхо, бзиа избо сызҿу аус, бзиа избо аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, избанзар сара сҭаацәа реиԥш сырзыҟоуп рызегьы. Насгьы сҩызцәа ҳаҭыр ықәызҵо, абарҭ зегьы-зегь ҳаидыркылазар ҟалап. Сара иахьа уажәраанӡагьы исхашҭӡом аибашьра анцоз аамҭазы ҳпоет ссир, ҳпоет гәлымҵәах Саида Делԥҳа Гәдоуҭа шәара аибашьраан шәахьыҟаз аҭыԥ аҿы даннеи, еибышәҳәаз, уи аҭагылазаашьа бара исзеиҭабҳәаз. Иахьа сара исҭахуп бара бҟынтә ҳтелехәаԥшцәа ҳтелехәаԥшцәа ираҳар. Ари атема алацәажәара са сзыҳәан есымша иуадаҩуп, избанзар ари аҵыхәтәантәи ҳаиқәшәара акәын. Аха иџьоушьаша, лареи сареи ҳаиқәшәара усҟан, Ира Завьиаловеи лареи Гәдоуҭа ҳахьынхоз ианнеи, дысзымдырӡеит. Убраҟынӡа лыҽԥсахит, лхаҿсахьа, лыбжьы, лара уаанӡа илымаз абри ленергетика даҽакала иуҳәозар, зынӡа даҽаӡәын, ари адгьыл дакымызшәа, дласкәантраӡа даҟан. Саида ус аԥсҭазаараҿы лара есымша абри адепрессиа зцыз уаҩын, есымша лылабжыш хаҟәҟәала, есымша лгәы цых-цыхуа, дбылбылуа избахьаз лакәӡамкәа, абри адгьыли ажәҩани дрыбжьалан днеиуазшәа акәын дшыҟаз. Усҟан данызба, данысзымдыр егьџьасшьеит. Избанзар, лара ус аԥсҭазаараҿы лышықәса аҟара еиҳаны илхыҵуазшәа даҟан. Ауи аҽны данызбаз, лара абри 15-16 шықәса дырҭагылазшәа убри аҩыза ахаҿсахьа лыман, дхәыҷхазшәа. Убри аҟара лгәы иҵхон исалҳәар лҭахын, лыжәеинраалақәа илҩыз аҵыхәтәантәи дысзаԥхьар лҭахын. Лгәы иҵхоз зегь салҳәар лҭахын, аҵх ҳазхаӡомызт. Аха урҭ ашьжьымҭан амҩа рыман азыҳәан, сыԥшәма дҳақәцәҟьазшәа ишьҭал, уаҵәы ҳазгылаӡом, былԥырхагамхан, былҟәаҵ ҳәа сеиҳәан, ҳаидигеит ауха. Амала данышьҭалоз ус ласҳәеит: банцо сырҿых, ауха лыхәрақәа ҿаҳҳәеит имжьыжькны иаҟаз. Ашьжьымҭан, сҳәеит, банцо, сеимаақәа га ҳәа ласҳәеит. Лара леимаақәа аӡы рҭалоназ, ацеллофан ақәыршаны леимаақәа, лмагәқәа лышьалҵон. Нас илшәылҵоз акьаҿ хыхьтәи иԥхаз акагьы лымаӡамызт. Сара скьаҿ аасшәысхын, аҽны нас даныҟазгьы са сҿын дызланыҟәоз, скьаҿ сымаҭәақәа рыла акәын ақалақь ахь дызланеиуаз. Ус ласҳәеит: сбыҳәоит, сыбмырҿыхакәан бцозар, абри акьаҿи аимаақәеи га. Аха ашьжьымҭан санааԥш, сымаҭәақәа кнаҳауп. Ус сгәы иаанагеит, макьана ара дыҟоуп, слыхьӡоит. Санааԥш, аӡәгьы дааӡамызт. Исзынхаз акьаҿ аҿын лчабреи, иахьынтә иаалгаз сыздырам, адухь аӡәы илиҭо, абарҭ нхеит аҵыхәтәан. Сара Алина Ачԥҳа илысҭеит инхаз, лара лҟынтәи данҭаха анаҩсан. Сыгәгьы иаанагаӡомызт Саида уаҳа дсымбап ҳәа, аха аҵыхәтәантәи дзыԥхьаз ажәеинраалақәа рыла, нас, еилкаа змоу ауаҩы ибартә иаҟан, лара уаҳа ԥсҭазаара шлымам лҿҳәара шааиз. Абас ҳаиԥырҵит Саидеи сареи аҵыхәтәан. Гәында, бара даара иҵаулоу, иҵаулан ихәыцуа, аԥсуа литература бзиа избо, аԥсуа поетцәа зегь ражәеинраалақәа ҿырҳәала издыруа поетуп. Абри бзианы ибгәалашәоит, Баграт ду дшыҟаз, Баграт иара ииҭахымыз, иара изааигәамыз апоетцәа шамаха иааигәа инеишьҭӡомызт. Имоуп иара убри аҩыза пародиак, иҟоуп шәҟәыҩҩцәак, акгьы злымҵыз, хдыррак рымаӡам, дара ӷәӷәак аҽыжәлара дшаҟәыҵыз, ҳаи, иаҟәыҵуандаз аҩра! Са сыззааирц исҭаху, Гәында, са исҭахуп бара ибҳәар хҩык аԥсуа поетцәа иахьа ҳпоезиаҿы зҩымҭақәа албкаауа. Анатол, даараӡа иуадаҩыз азҵаара суҭеит. Хҩык аԥсуа поетцәа ралхра даара исцәуадаҩуп, избанзар, аԥсуа литература шәышықәса инҭагӡаны иарҿиаз аԥсуа поезиа хьыршәыгәқәа, апоетцәа дуӡӡақәа иааиз хҩык иреиҳауп сара сзыҳәан. Аӡә иӡбахә ҳәаны даҽаӡәы дынсыжьыр, сгәы иснаҭаӡом уи. Ҳара насыԥ змоу жәларуп, шәышықәса инҭагӡаны абас алитература ссир, адунеитә литература аҩаӡараҿы иҟоу, иаадугаларша ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа дуқәа шәышықәса инҭагӡаны изырҿиаз амилаҭ, ҳара ҳдоуҳатә потенциал ажәлар ирымоу идуӡӡоуп. Уи, хымԥада, ҳаԥсуа фольклор шьаҭас, гәыцәс иамоуп азы. Убри аҟынтә хҩык рыӡбахә аҳәара даараӡа исцәуадаҩуп, аха Иуа иӡбахә умҳәар ҵасӡам, избанзар, Иуа аклассикатә ҩымҭақәа рыҩаӡараҿ ҳпоезиа алагамҭазы иаразнак ақәцә аҟынӡа ахагалара зылшаз, уи анцәа абри иаҳзааишьҭыз дреиуоуп. Анаҩсан Баграт, Баграт иҟаиҵаз апоезиаҿы абри аԥсуа хиирҭа зегьы-зегьы шьақәзыргылаз, аԥсуа поезиа зегьы-зегьы икәаны, изаны, ирыцқьаны, абри ахьырҵәаҵәа ҳазныжьны дцеит уи, аԥсуа классикатә поезиа аформақәа ҳазҿыԥшыша ԥсра зқәым амҩақәа ҳзаанижьит. Анаҩсан Рушьби Смыр иоума, Таиф Аџьба иоума, анаҩстәи абиԥара, Геннади Аламиа иоума, са сзыҳәан даараӡа сыԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа Нели Ҭарԥҳа лоума. Ирацәоуп аԥсуа поезиаҿы сара сзыҳәан иалкаау. Сара иахьагьы уахагь дара рҿы аҵара сҵоит. Гәында, бара насыԥс ибоуит Москватәи алитературатә институт аҭалара, даара қәҿиаралагь балгеит. Ҳара иаҳдыруеит уаантәи банааи, ара еиуеиԥшымыз аҿар рсекциақәа рҿы аҿар аус шрыдбулоз, иахьагьы шрыдбуло. Уи, аиаша азыҳәа, ҳалитературазгьы инасыԥуп, избанзар уҩыза аҵараиурҭа ду уалган уааны, профессионалла Аԥсны ууаажәлар рҿы аусура, уи даара акраҵанакуеит. Шәара шәцәырҵра, Гәында Кәыҵниаԥҳаи бареи шәцәырҵра, са исгәалашәоит, ҳаҩыза бзиа Виачеслав Ҷаҭанаа деигәырӷьан гәыблыла убри аҩыза епиграммала ҩ-цәаҳәак иҩит: «Ҳа ҳзыниаз абыдароуп, ашәҟәыҩҩцәа рҿы иҟоу гәындароуп» ҳәа. Уи уи ала ииҳәарц ииҭахыз, егьиҳәаз, арҭ апоетцәа ииашаҵәҟьаны ҳлитератураҿы рцәырҵра цәырҵра бзиоуп ҳәоуп. Бара бышԥахәаԥшуеи иахьа аҿари ҳашәҟәыҩҩцәа, аиҳабыра абиԥарақәеи реимадара, русеицура? Алитературатә институт сыԥсҭазаараҿы кырӡа зҵазкуа хҭысын. Иахьагьы уаҵәгьы, избанзар Геннади Аламиа, Денис Чачхалиа реиԥш иҟаз апоетцәа дуӡӡақәа, сара сзыҳәан идуӡӡақәоуп. Рҟынтә исаҳауан алитературатә институт аӡбахә, сҭалартәгьы ацхыраара сызҭаз дара роуп, сцәаҳәынҵақәа наганы ирыҭаны, аконкурс салсыртә еиԥш аҭагылазаашьа сызҭаз. Насыԥ дуун иҟалеит сара арҵаҩцәа дуӡӡақәа рҿы аҵара аиура ахьсылшаз. Раԥхьаӡатәи сырҵаҩы Валентин Митрофан-иԥа Сидоров, апоезиа ҟәша напхгара азҭоз, уи иҟынтә сиасит Лев Иван-иԥа Шанин иахь. Нас аҵара асеминарқәа ҳаман мчыбжьык ахь знык, убра арҿиаратә мшын ҳара ҳзын, аҵара ҳҵаӡомызт, ажәеинраалақәа еилҳаргон, зыжәеинраалақәа еилҳаргоз оппонентцәа иман, абас 3 асааҭ ицон ҳусура. Уи инамаданы аҽны ашьыжь асааҭ 10 инаркны асааҭ 8-нӡа асеминарқәа мҩаԥысуан. Лев Озеров исеминар, Винокуров исеминар, Сидоров исеминарқәа, ирацәан асеминарқәа, абас 10-ҟа асеминар аус руан еиуеиԥшым аҟазарҭақәа рҿы. Сара сырҵаҩы инаҩсан, урҭ еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус руан, аҭагылазаашьа ҳаман, ҳара ҳҟаза инаҩсан, егьырҭ аҟазацәа рҿгьы анеира, рзыӡырҩра, рҽрылархәра, абарҭ еилдырго ажәеинраалақәа, апоетцәа. Сара уи аҽны нтәарак ныҳәак исзаҩызан иахьсымаз аҭагылазаашьа абарҭ аҟазацәа русура алахәхара. Уи сара сзын зегьы иреиҳаз школхеит. Ҳанааи, нас, иахьатәи аҿар ирымаз аҭагылазаашьа ҳа иҳамаӡамызт. Алашараҿ ужәеинраала укьыԥхьырц азыҳәан ажьаӷьарҩага укылырхуан. Иахьа саназхәыцуа, убырҭ ҳажәеинраалақәа убыс ирызнеиуазар акәмызҭгьы ҟаларын, иаҳа инармариан, иаҳа уиаҟара, ишԥасҳәари, аус адымулаӡакәан сыжәеинраалақәа иахьа ицәырызгозҭгьы. Егьыс иахьа аҿар ирымоу аҭагылазаашьа алашараҿы дара рхаҭа аус руеит, аҳәап, Дмитри Габлиа, мамзаргьы Анқәаб-ԥҳа Альбина. Иахьа ирымоуп аҭагылазаашьа аҿар рыжәеинраалақәа хаз шәҟәны еицҭыжьра, ус хазы-хазы аҭыжьра. Аҭагылазаашьа бзиа ыҟоуп иахьа, ахылаԥшра дуӡӡагьы арнаҭоит ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, ацхыраарагь ҟанаҵоит. Сгәанала, иахьа илаҳҵаз, илаҳҵо уаҵәы иаҳԥылап ҳәа. Аҿаргьы ицәгьаӡам, иааиуа агәыӷра дуӡӡа сымоуп, уаҵәы ҳаԥсуа литература даҽа мҩақәак иҿыцу зыԥшаауа ааиуеит ҳәа. Сара иахьагьы исхашҭӡом, сыла ихгылоуп, шықәсқәак рышьҭахь, бара биубилеи аан, аԥсуа театр аҿы акәапеиашәа иҭәын, аха ихагылагьы напеинҟьарала ибԥылеит, поезиа ахәылԥаз даара иссирны имҩаԥысит. Убри ала исҳәарц исҭаху, бара зыжәлар бзиа ирбо поетуп. Ибызҭеи амч, абас еиԥш иқәыԥшыз ауаҩы атеатр дуӡӡаҿы аԥсуа жәлар рӷьырак аинтеллигенциа зегьы еизганы абри аҩыза ахәылԥаз амҩаԥгара? Иҭабуп, Анатоли, уи ахәылԥазы ауаҩы иԥсҭазаараҿ знык имҩаԥысуа хҭысзар ҟалап сара сзы, избанзар сагьацәыԥхашьон, агәаӷьрагьы даара исцәуадаҩын, аԥсуа театр аҿы ари ахәылԥаз амҩаԥгара, аҽазыҟаҵарагьы аҭахын, ачҳарагьы аҭахын. Аха иахьынӡасылшаз уи шәара ахә шәшьап, макьанагьы ахәшьара сзамҭаӡац ҳәа сгәы иаанагоит. Уи зегь зыбзоуроу Екатерина Бибиаԥҳа лоуп, избанзар сгәы иҭан, аха исзыгәаӷьӡомызт, лара дсыдымгылазҭгьы, лара исзеиҿылымкаазҭгьы, лара сара исымчымыз аусқәа зегьы-зегьы лара лхахьы иганы, аӷьырак зегьы-зегьы еиҿызкааз ла лоуп, сара арҿиаратә хәҭа акәын снапы ианыз. Егьыс исызҭаз уи еиԥш агәаӷьра актәи, саб иԥсы анҭаз, даара бзиа избоз апоезиа, иаргьы ажәеинраалақәа иҩуан, аха изымгәаӷьӡеит ацәыргара. Санду ажәеинраалақәа шәаны илҳәон. Сан аԥсуа поезиа даара бзиа илбоит иахьагьы. Баграт ипоемақәа зегь ҿырҳәала дрыԥхьоит. Саб иԥсы анҭаз ажәа исҭеит ахәылԥаз шыҟасҵо. Иара изкны, иара ибзоуран, ибзоуроуп иахьагьы исыҩуа. Нас Гьаргь Жанаа, ажурналист, сырҿиара зегьы-зегьы хылаԥшра азҭоз, исымпыҵамԥсырц азы сзыхьчоз, исыцхраауаз, исыдгылоз, раԥхьаӡатәи сышәҟәы аҭыҵрагьы изыбзоураз, ус сеиҳәеит сыжәеинраалақәа данрыԥхьоз: иахьеиԥш избоит, 50 шықәса аныԥхыҵуа абри Нели Ҭарԥҳа иҟалҵаз ахәылԥаз еиԥшу ахәылԥаз ҟабҵар шбылшо ҳәа. Нас исыдиҵаз абри ауал иаргьы иахьа идунеи иԥсаххьеит. Абарҭ аҩ-уалк ракәзар ҟалап исызҭаз убри еиԥш агәаӷьра аԥсуа театр аҿы ахәылԥаз амҩаԥгара. Уи еиҳарак изыҟасҵаз даҽа ҵаҵӷәыкгьы, сара исҭахуп аԥсуа театр аҿы аԥсуа поезиагьы аҳра ауазарц, аҭыԥ амазарц. Бара, Гәында, атәым ҳәынҭқаррақәа рахь ирацәаны бныҟәахьеит. Уи иаанаго шаҟа уныҟәо аҟара, шаҟа еиуеиԥшым ашәҟәыҩҩцәа урықәшәо аҟара улаԥш ҳәаа иаҳагьы иҭбаахоит. Иарбан тәылоу бара бзыҳәа даҽазнык сеиҭанеиндаз, даҽазнык снықәыԥшындаз ҳәа Аԥсны еиԥшны ибшьо? Ҳара ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, ҳпоетцәа, нас сара сықәраҿы иҟоу, Уиаҟара аҭагылазаашьа ҳамаӡамызт, атәым ҳәынҭқаррақәа ҳарҭаауа, уатәи ашәҟәыҩҩцәеи ҳареи ҳаиԥыло, ҳаицәажәо, уи еиԥш аҭагылазаашьа уиаҟара иҳамаӡамызт. Абри агуманитартә центр апрограммақәа руак аҿы Баҭал Кобахьиа ибзоурала Южный Кавказ ҳажурнал иҭыҵуаз сыжәеинраалақәа ахьаныз, салахәын Лондон иҟаз аиԥылара, уаҵәҟьа еиуеиԥшым Кавказынтәи апоетцәа алахәын, апрозаикцәа. Даараӡа гәахәа дуун са сзын, иҭабуп ҳәа иасҳәоит уи аҭагылазаашьа ахьсиҭаз. Нас Стамбыл имҩаԥысуаз убыс жәларбжьаратәи апоетцәа реиԥыларақәа салахәын, ус Кишиниов, ус Ермантәыла, аха сара уамак ус инеиааиуа среиуаӡам. Иара убас сгәалашәараҿы инхаз Сербиа, Быҭәба Беслан ибзоурала иҭыҵит аԥсуа поетцәа еидызкылоз антологиа, серб бызшәалеи, аԥсышәалеи, урысшәалеи. Убри ашәҟәы апрезентациа салахәын, ашәҟәы аиармарка дуӡӡа ыҟан, адунеи зегьтәи аиармарка. Убри аҭыԥаҿ сахьнеиз, убра ирацәан иалахәыз афранцызцәа, анемеццәа, англичанцәа, рацәаӡаны иҟан апоетцәа. Убра апрезентациа ахьыҟасҵоз ԥсышәала ажәеинраалақәа сахьрыԥхьаз, серб бызшәала дара раԥхьеит. Нас Аԥсны акультура ҳахцәажәеит. Аԥсны, аԥсуа литература, аԥсуаа, ҳетнос, ҳҭоурых имаҷӡан, абас 15-ҟа минуҭ рыла, аха иџьасшьоз, ишазыӡырҩуаз, аиҭагаҩцәа еиҭаргон еиуеиԥшым абызшәақәа рыла. Убри сгәалашәараҿы инхеит ныҳәак еиԥш. Иара убас Германиа, Франкфурт имҩаԥысуаз ашәҟәы ацәыргақәҵа, ҳаргьы ҳалахәын, Надежда Венедиктовеи сареи. Убра 15-15 минуҭ ҳаман, Франкфурттәи ашәҟәы иармарка алыхәхараҿгьы даараӡа исоуз агәахәа рацәоуп. Гиоте имузеи, насгьы иара атәыла даараӡа акультура аганахьала ибеиоу, раԥхьаӡа акәын сара Германиа снеит. Убраҵәҟьагьы иаԥаҳҵеит, иҳалшеит убри аҭагылазаашьа аԥшаара акультуратә центрқәа Германиа иҟоу рҿы. Иҳалшеит ашәҟәы иармарка аԥсуа литературагьы алыхәхо, хазы аҭыԥ аманы, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа реиҭагара анемец бызшәала аҭыжьра, алзыршо ауаа рыԥшаара. Гәында, уажәы ҳара баҳзаԥхьар сҭахуп иҿыцӡоу жәеинраалак. Бара баԥхьаҩцәа сара исанарыжьӡом уи аҩыза алшара баҳамҭар иахьа. Ажәеинраала шкәакәа еиқәаҵәоуп. Амш ианылоит аҵх ацәаҳәақәа, сгәаҵӷаҿ уаха акалашәа ирыххоуп, игәхьаазго исцәыхароу рбыжьқәа. Аамҭа иналабаз аԥштәқәа сгәалашәара иалыԥхоит лашаран, жәанаҿ иадыркуеит дасу рцәашьқәа. Амҩа иқәуп иаанӡа макьаназ, аамҭа иналабоит зегьы, аамҭа иаҳзалоу еилкааӡам. Иԥштәыдахоит агәалашәара ԥштәгьы, аамҭазы аԥсрагьы ԥсраӡам. Ажәеинраала шкәакәа еиқәаҵәоуп. Амацәыс иԥҵәаз ацәаҳәақәа ргәынкылара сзахьымӡазар уи ԥсроуп. Сара сыԥсроуп, са сажәеинраала ԥсра. Ажәеинраала ԥсра сара сыԥсроуп. Еиҭасҳәоит матанеиран, ныҳәа бӷьыцны, ажәеинраала шкәакәа еиқәаҵәоуп. Амш ианылоит аҵх ацәаҳәа ҿыцны. Абас. Гәында, апоетцәа зегьы ирымоуп ахьтәы шәындыҟәрақәа, рымаӡақәа ахьҭаҵәаху, ражәеинраала ҿыцқәа иихьоу, амала адунеи зымбац. Ҳара ҳазыԥшуп бара бышәҟәы ҿыцк, шьҭа шықәсқәак ҵуеит аԥхьаҩ имоуижьҭеи. Нас иарбану дызлабыргәырӷьо иахьатәи ҳаԥхьаҩ уаҵәы? Ашәҟәы ҿыц анышәҳәа, иҿыцӡам ашәҟәы. Сыжәеинраалақәа реизга ҩ-томк еидыскылеит, уи 50 шықәса анысхыҵуаз иҭыҵран иҟаз, сара сымч зегь сыхәылԥаз иазыскын сышәҟәы нхан, абыржәы иахьа-уаҵәы иҭыҵран иҟоуп, иҳауран иҟоуп. Агьыс сыжәеинраалақәа аҿыцқәа реизга хәышықәса рыҩныҵҟа изҩыз, ишԥасҳәари, сиубилеи ҟалаанӡеи, уи анаҩсан изҩыз, аидкылара саҿуп абыржәы. Са сзыҳәан егьшәандыҟәразар ҟалап, даара акраҵанакуеит, избанзар, ари даҽа етапуп сара сзын, иҿыцу етапуп. Убри аҟынтә абыржәы иҭыҵран иҟоу ашәҟәы ахьӡгьы макьана сгәы бжьажьо иҟан, аха ушьҭа исыӡбеит ахьӡгьы. Уи агәылаларан иҟоуп, даара сзыхӡыӡо, макьана џьаргьы исымкьыԥхьыц аҩымҭа, иара ихәыҷӡам уи аҩымҭа. Нодар Ҷанба, акомпозитор, адирижиор, иҳәарала, хышықәса раахыс аус адулара саҿуп амҳаџьырқәа ирызку ареквием. Иара ахәҭақәа рацәоуп излашьақәгылоу. Убри инхаз абыржәы хәыҷык ауп, ахыркәшара саҿуп иара, аҩымҭа ахаҭа. Убри агәылалоит сажәеинраалақәа реизга иҭыҵран иҟоу, иахьӡысҵарцгьы сҭахуп «Амҳаџьырқәа рреквием». Уажәы, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, абра снапаҿы искуп, шәаргьы ижәбар сҭахуп, Аԥсны ҳашәҟәҭыжьырҭа иҭнажьыз иреиӷьӡоу аԥсуа пародиақәа. Ари ажанр ииашаҵәҟьаны ҳара ҳҟын макьана инарҭбааны аус ауӡом, аха зегь акоуп, Баграт Шьынқәба иаахыс абраҟа иануп апародиақәа зыҩхьоу зегьы рҩымҭақәа. Иара убасгьы абри ашәҟәы иануп иахьатәи ҳасас, ҳпоет бзиа Гәында Сақаниаԥҳа лпародиақәа. Уажәы ҳлыҳәап лара иаҳа еиӷьылшьо апародиақәа рҟынтәи акы даҳзаԥхьарц. Владимир Занҭариа. «Сгәи сыхшыҩи». Сгәи сыхшыҩи еиднаҭлоит, урҭ сааизар иааибуам. Схьаа-хьаа ҿыцк рыцлоит, саргьы шьҭа сыԥшқаӡам. Сгәи сыхшыҩи, сгәи сыхшыҩи, Кәтолаа рқьақәеит, Амшьаа рҽыҩи, урҭ еишьҭами, зны еивасуеит, зны еиԥхныҩлоит, зны еиқәасқәасуеит, зны еинаалоит, нас еицкәаруеит, зынгьы башаӡа ипарпаруеит, еибаргәар, имақаруеит, иахьа хәлаанӡа икәаруеит. Сгәи сыхшыҩи, сгәи сыхшыҩи, Кәтолаа рқьақәеит, Тамшьаа рҽыҩи. Ҳаҭыр зқәу ҳаԥсуа поезиа бзиа избо ҳзыӡырҩцәа, ҳахәаԥшцәа. Уаха ҳдырраҭара «Ажәабжьы» дсасны даҭан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, апоет, аҟазара бзиаҵәҟьа злоу Гәында Сақаниаԥҳа. Шәҳахәаԥшла, ҳара агәра шәҳаргоит, шәара бзиа ижәбо, зырҿиара шәазҿлымҳау аԥсуа шәҟәыҩҩцәа зегьы ҳдырраҭараҿы ишшәԥыло. Абзиараз!